Olu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eGauteng nazo eziphambili. There were herders who were washed away by the river. Some of the two have not been found at this point in time. Kusweleka abantu abalithoba KwaZulu-Natal ngenxa yemozulu ibimaxongo kweliphondo. Angcwatyiwe amanye amajoni awele kumvodamo kwimpuma ye-DRC kule nyanga ephelileyo. Tshone lingenandaba sondela nto zakuthi etyeba ngiteketeke imbizi yale ntlwa yelali xa inje molweni ke. Ezingena ngoku zezokuba kulandela intsuku ezingama-20 zenkonzo engaphazamisekanga yombane, inkampani ye-Eskom iphinde yahlangana neminye imingeni kunikezelwa le nkonzo yazi yabhengeza ukuba iqale ukumilisela isigaba sesithathu socimicimi wombane ngecala emva kwentsimbi yesihlanu ngale njikalanga de ibe lixesha lakuphinde laziswe. Ukanti le nkampani ithi iza kuphinde inike ingxelo ngomso. Linyukele kwithoba inani labantu abasutywe kukufa kwiphondo eKwaZulu-Natal kulandela imvula ezimandla nesaqhwithi esintlithe eliphondo kule veki. Umphathiswa loluntu KwaZulu-Natal uMnumzana Siboniso Duma uthi abantu abashiyeke bedinga indawo zokufihla ihloko babekwe phantsi kophahla. Swano ngolawulo kweliphondo lithi liyaqhuba iphulo logutyulo kulandela ezimvula zimandla kufunyaniswe eminye imizimba emibini kukholeleka kuba amadoda amabini akhukhuliseke ngethuba bezama ukunqumla umlambo ubuzele ngamanzi kummandla wasemzumbe phantsi kwesithili se-Ugu. Abasemagunyeni bathi ezona zithwaxeke ngamandla indawo zezikumazantsi esixeko seTheku. Baqolosi Zululand district, there were herders who were washed away by the river. Some of the two have not been found at this point in time. So that is why that, yes, the weather has cleared as from yesterday. So we are still doing that because we must be thorough when it comes to this. We've jointly spoken to subs that are doing the great job on the surface on ensuring that just checking around the river frontage what is currently happening. So we are monitoring the situation. We cannot just say that at this point in time we have just finalized the process. So it's an ongoing process because even last night in some instances it was still drizzling. So it was not easier even for those who are doing the evacuation plans, the joint operation, just to get closer. So as from today onwards we are still proceeding with the process. But as I was highlighting that almost all the families will just issue our numbers. We've delegated the teams to go and camp in almost all the districts that were affected. We use lying the strength and also working with the municipality. So I think we're at that stage at this point in time, and so far so good. Izindawo ezininzi ezintlithwe sisaqhwithi kwezintsuku ezimbalwa ezidlulileyo kuhloke iziseko eziliqela kwadilika udaka ezintabeni kwavaleka indlela. Kusenjalo abasebenzi bakamasipala waseMoretele eMntla-Ntshona bebebile belithonsi bezama ukunceda abahlali belali eziyi-76 zalo masipala kulandela imvula ezingenasiqabu kule veki. Abasemagunyeni bathi zintsaba eziyi-170 ezishiyeke ezingenamakhaya nezigcinwe kwindawo zokuqhusheka intloko kwingxelo masipala. Kubikwa ukuba lona ugumbe wemvula usube umphefumlo womntu omdala wezinye zezilali. Abahlali beqokelela ubomi babo emva kwemvula ezingenasiqabu amakhaya nendlela ethe gaphu emanzini. Umhlali uRethabile Dema uthi mayibe ngundoqo imibhobho ehambisa amanzi kwindawo ezichaphazelekileyo. Sicela umasipala afake imibhobho yamanzi ukuze angangene ezindlini xa isina imvula. Umbutho wesisa iGift of the Givers utyelele amanye amakhaya izolo uzisa uncedo njengokutya, iimandlalo zokulala zethutyana nezinye izinto. I met with the rep from Transnet, I met with the rep from the municipality to improvise what is it that can be done so that the water can quickly move and then away from the people. Umonakalo kwindlela nakwiziseko zophuhliso uqokelelwa kwizigidi zerandi. The municipality has established 6 centers to host the people who have been affected by this flooding. And the municipality have made the food parcel so that those people who are in those mass houses or those centers can be provided with food while they are still searching for another solutions. Umalebie uthi kubizwe nabeenkonzo zikaxakeka abakwa-Eskom namagosa amanye amasebe kulandela ezi zikhukhula zidale umonakalo.
Usapho lwaseSoweto eGauteng luthi lufuna ukuvala inxebe elinzulu emva kokuba ilungu lolu sapho lasweleka kwinyanga ezimbini ezidluleyo emva kokuba imoto elaliyiqhuba iqhambuka umlilo. Loleka ngelithi umzimba wesalwane salo wathathwa ngamapolisa ngoDisemba odluleyo esithi afuna ukwenza uvavanyo lwemfuzo yencidi i-DNA ukutsho. Abakufunayo ngoku kukungcwaba isizalwane kuphela. Usapho lukaRitumetso Tikiso lagqibela ukuva kuye ngomhla we-13 kuDisemba wonyaka ophelileyo. Iwele lakhe lithi yayingumntu ophangeleyo eza kubuyela ekhayeni xa etshayisa. Uthi bothuswa kokufumana umnxeba uthi imoto yayiqhutywa liwele lakhe iyatsha. I couldn't tell if it's my twin brother or not. And after that I had to inform the family. When they got there, they also had to look for themselves. They had to check if it's someone they know. Usapho luthi amapolisa ayeyagaleleka kwindawo yexhwayelo nalapho athi emka nomzimba wakhe esithi aza kuqhuba uvavanyo lwe-DNA. I want them to give us the results so that we know if it's my brother or not. So that if it's him, we bury him properly. We give him the last respect. We pay the last respect. Amapolisa aseGauteng athi nawo asalindele iziphumo zovavanyo lwe-DNA. If we gathola thuso anyway to get the body and bury it, we can be much happier and relieved. It's all we want. We just want to have a closure. Olu sapho luthi sele ilithuba elide lulindile kwaye babongoza amapolisa ukuba alukhawulezise oluvavanyo lwe-DNA ukuze bafihle isizalwane sabo. Ibekwa kwikhaya lokugqibela ingcaphephe kagqirha uNjingalwazi Mkhuseli Kenneth Mashiyi kumadlako oyisemkhulu kwileli yaseMatshongo eMthatha eMpuma Koloni. uNjingalwazi Mashiyi obeyincutshe yogqirha kwisibhedlele iNelson Mandela Academic wayekhokele igqiza leengcungela zogqirha elalikhathalele iswenye somzabalazo uba uNelson Mandela eQunu. Unikwe inkonzo yomngcwabo waseburhulumenteni ephondweni kwibakala lesibini ngegalelo lakhe kwinkonzo yezempilo. Inkonzo yomngcwabo ekhethekileyo nekwinqanaba likarhulumente wephondo elikhethekileyo. Logqirha wadlala indima ephambili ekuqinisekiseni ukuba kukho inguqu kwisebe lezempilo nakwezempilo ngokubanzi. Ebefuna ezempilo zifunyanwe nguwo wonke umntu. Singambona nangezi sibhedlela sakhileyo apha eMthatha. Uba uyawathatha indlela abantu abaninzi bakange bayithathe yokuspecializa ngokuncedisana nokunyanga izifo zezintso. Oogxa bakhe bamchaze njengetshantliziyo lezempilo nebelizinikele emsebenzini walo. Bezithobile ngaleqi kude. Okwesibini ngabantu bangazange bazilibale into kusuka kude. Abahlobo bakhe nosapho bathi bawuhlala bemkhumbula. Wafuna uba onke amandla akhe obugqirha abe yinzuzo azoxhamla apha eMthatha njengoko esweleka bembona abantu egqiba kwakha isibhedlele esitsha. Lenza ixesha for umntu wonke ekhaya ebengasoze abe busy umsebenzi for uba angabi nanto ayithethayo nathi okanye angasibendi ixesha nathi. Uprofesa ushiya ngasemva inkosikazi yakhe nabantwana bakhe abane. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Kwalapha ezindabeni usekela mongameli we-ANC uMnumzana Paul Mashatile uthi umphatho wezimali uza kuthi thanca uhlahlo lwabiwomali oluza kuvelana nabemi beli ingakumbi abo bangathathi ntweni. Kodwa kuqala masithuma umntwana evenkileni. Sihlabele mkamane ndaba zethu angcwatyiwe amanye amajoni enxalenye amajoni ali-14 awela kummandla wempuma ye-DRC kwinyanga ephelileyo. Uthulelwe umnqwazi ngokusebenza ngokuzinikele nje uzisa iflegi yoMzantsi Afrika ngaphaya kwemida yeli. Ibiyinkonzo ezukileyo nefanele iqhawe. uMukete Mobe ungcwatyelwe eButshabelo kwiphondo laseFreyistata. Umntakwabo naye okumkhosi wezokhuselo uthi belusapho bayayazi ukuba umfi obeneminyaka engama-30 Mobe utshabe esenza umsebenzi awuthandayo. So I'm actually proud that
he died, or should I say he passed on doing what he loved. And I know people may ask themselves, why am I in uniform at this moment? So this is how we started our journey. So this is how I want us to say goodbyes. Uchazwe njengejoni ebelizinikele kumsebenzi walo de lanikela nangobomi bakhe kumkhosi weli wezokhuselo. Kusenjalo kwakweli phondo kubanjwe inkonzo yokugqibela kaTshidiso Mabele uchazwe njengomntu obezinikele kwezokhuselo. Inkonzo yomngcwabo kaMabele iqhutyelwe ePaul Roux kweli phondo laseFreystata. uMabele nowazibandakanya nomkhosi weli wezokhuselo ngonyaka ka2016 wothulelwe umnqwazi ngokugqwesa kumsebenzi wakhe. When you join the Defence Force, you become the family of the Defence Force. So this member was a family that now brings his family and us one family. And to lose him, it doesn't mean that we divorce the family. Usapho luthi yayingumnqweno wakhe eselula ukuba lijoni. Grade 12. Emva kokuphumelela kwakhe ugrade 12 wafaka isicelo sokungena kumkhosi weli ngelixa esalindile wabebamba umsebenzi kwivenkile yasekuhlaleni de wabizwa kweyona ndawo ebeyifuna umkhosi weli. Ushiya ngasemva umama wakhe kunye nabantwana ababini. Ukanti kwiphondo lomntla-ntshona usizi belubhale ebusweni ngethuba kuqhutywa inkonzo yomngcwabo kaItumeleng Moreo. Usapho, abahlobo kunye namalungu omkhosi wezokhuselo badibene bezokuthi ndlela-ntle kweli gorha. Unkosikazi wakhe umchaze njengomntu ebenentliziyo entle enothando kwaye elikhathalele usapho lwakhe. His love for me and the children, I never doubted it. He never wanted to see any of us crying. Because he would cry as well. If I cry, he would hug me and cry with me and tell me everything will be all right. Ushiya ngasemva unkosikazi wakhe, abantwana babini nezizalwane. Yanga imiphefumlo yabo ingaphumla ngoxolo. Usekela mongameli we-ANC umnumzana Paul Mashatile uthi umphatho wezimali umnumzana Enoch Godongwana ukuzawuthi thaca uhlahlo lwabiwo-mali olujonge ukufezeka izimfuno zoluntu lulonke ingakumbi abo bangathathi ntweni. Umnumzana Mashatile bethethe eMhlakoloni kwimibhiyozo yeminyaka eli-113 wasekwa umbutho i-ANC. Uqhube wathi yi-ANC hayi i-DA ethatha isigqibo sokuhlehlisela inyanga ezayo uhlahlo lwabiwo-mali lwalo nyaka. Usekela mongameli uPaul Mashatile uthi uhlahlo lwabiwo-mali kufanele ukuba lucingele abemibili ingakumbi abo bangathathi ntweni kwaye lujolise ekukhuliseni uqoqosho. After having discussed it, felt that we need to go and relook at it because the majority felt that the 2% increase in VAT would burden the poor. Rather, we should look at another mechanism, and that's why the cabinet agreed that we should postpone. Ideally, we could have done it earlier, but normally ministers of finance, they present the budget a bit late on the day. uMashatile wongeze ngelithi uqoqosho lweli maluxhaswe ekulweni intsela-ngqesho ingakumbi kubantu abatsha. Usihlalo we-ANC kweli phondo naye uthi imigodi yeli inganceda kweli phulo. We'll have to look at the way of regularizing artisanal mining to allow people who've been working on the mines who wants to continue with mining that they could be able to do that in a legal way. So that's what we support as the Northern Cape. We firmly believe that it might assist to solve the current problem that we are sitting with. I-ANC yaye yalahlekelwa ngabaxhasi kunyulo lonyaka ophelileyo kodwa lo mbutho usalubambile ulawulo kweli phondo ngokuthi ubambisane neFreedom Front Plus. Iziyobisi sengona nobangela omkhulu wokwanda kobundlobongela ezikolweni. Umphathi wezemfundo eGauteng umnumzana Matume Chilwane ubongoze abazali basebenzisane nezikolo kumilisela ingqeqesho kubafundi. Ebethetha ngethuba kubanjwe imbizo ezokhuseleko ezikolweni eKrugersdorp eGauteng. Ukwabongoza abazali nabafundi bazikile izaphula imithetho ezonakalisa izikolo.
Ongamele ezemfundo eGauteng uthi beyazazi lezo izikole lapho kugamachanca khona kwampunze edlemini wathi indawo isikole sakhiwe kuyona sinomthelelo endleleni ingane zesikole suke ziphatha ngayo. 245 that are schools that we've identified the schools that are at risk, not high risk school. There is no school that is a high risk. And no go area, there's no such. Uchilona uthi uma ngabe isikole singaphephile lokho kungaholela ekutheni ingane ingaphinde ibuye esikoleni inquma ukuyohlala ekhaya. Safe, they don't study, they don't even go to school because but it's pointless. I go there, I'm not safe, I might be in trouble. Amaphoyisa athi ayavumelana nalabo bazali abathi akungaseshwa nje abafundi kuphela uma ngabe amaphoyisa egasela esikolweni akuseshwe nabo uthisha ukuthi baphethe yini. One of the people stood up and said, but you as the police, when you come to a school, why do you only want to search the learners? Why are you not searching the educators? So it becomes a standard practice. We do that because it's only fair that we do that. Amaphoyisa athi imvamisa avumbulula ibhamu immese insangu ugwaye kanye nalemshini emncane othi uma ngabe ufuquza kuphuma ifu lentuthu ivapor ezikoleni. Nabazali bayanxuswa ukuthi uma ngabe bebizwa kuzoxoxwa ngeinkinga zezingane zabo bafike esikolweni bangafiki nje uma ngabe sekuneyinkinga bevutha amalangabi. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngiseKrugersdorp. Njengasiqhela ukhona uSandile Hlangani intatheli ezobuchwepheshe namhlanje usiphathele eziphala phambili kumakhasi ezonxibelelwano masikwamkele Mqadi khawutsho sesiphala phambili kumaqongo onxibelelwano. Nangona nje i-load shedding ikhona kwezi trends bhele kodwa ayiseyonto noko ibaxhalabisa kangako abantu ngoba sebebuyiqhela ngoku lento yoba umbane ube khona okanye ungabikho kodwa yona nto bathetha ngayo ehamba phambili kwezi trend into esiyibiza ngokuba yi-e-voting. I-voting ke into ezawuvumela abantu okokuba bayenze i-voting yabo okanye umuntu ayikhaste i-vote yakhe noba uphi na. Uzawukhumbula ukuthi kuba khona aba bantu bakwamanye amazwe apho i-IEC kunyanzeleka ukuthi iye kuloo mazwe iyobancedisa ukuthi bavotwe zithi ke zithunyelwe ezo votes zabo eSouth Africa. Yimo ende leyo izawunceda ke nabantu abadisabled okanye abakhubazekileyo ukuba bayenzele endlini lento ngabikho sidingo sokuthi baye kwi-polling station. Exactly. Abantu bakhalazayo ke bakhalazela ezinto sizaziyo ke bhele zifana nale cyber crime okanye cyber criminals okanye ukuhackwa kwezi system ngoba ku-technology kukho lento yokuhackwa kwee-systems. So yiyo ke loo nto lo i-IEC izawuba nenkomfa yayo ezayibambele eKapa I think nge-14 kaMarch apho izawuthetha ngezinto ezinjalo ngoba uzawukhumbula ukuthi kuzawunyanzela kubekho nepolicy ezawuvumela loo nto leyo. Iphela nje iveki khawutsho ke Mqadi yiphi ivideo ebukwe kakhulu? Ivideo ebukwe kakhulu ke uzamkhumbula ke ikhona imvume kuthiwa nguShebe Shakes. Akaqala uyenza lento uye wabetha ngempama enye yefans zakhe into leyo ke ifans zakhe ezingakhange ziyithande yile video ke le itrendayo ngoba ke abantu bavakalisa into yokuba uyawuthina role model aphinde enze izinto ezingabukelekiyo ngakumbi kumakhasi onxibelelwano. Bayigxeka kakhulu abantu ke lonto leyo kodwa ke bayatsho bathi ke ndeza sponsorship azifumanayo mabazithathe okanye mabazisuse kuyo ubonakalisa into yokubana ke abahambisani nalento yenziwa nguShebe Shakes. Shoshubeko ke Mqadi camako. Umbengo mdiya ucima umlilo masikhongozeleza ngomso ngesizulu makubechus behele.